Grüß eich beinand, i bin's, die Petra vom B-Comedy, un i möcht eich heit mit meim Witz die schwere Zeit e bissel versüßen. Also, es war e Haus mitten im Wald un in dem Haus hat die Familie Schiefmaul gwohnt. Un eines Tages hat's e brutales Gwitter, blitzt un donnert hat's un d'Lichter han ausgange, der Strom war weg. Ja, was mache mer denn jetzt? 5 auf Nacht, kee Mensch will ins Bett gehn noch. Müsst mer e Kerz anzünden. Haben se e Kerz anzunden. Na is emol 8 auf Nacht worn, 9 worn. Langsam han se mied worn un wollten ins Bett gehn. Ja, na hat der Bub von der Familie Schiefmaul, oder s Dirndl, sagen mer mal, war die erste, hat emol angefange, die Kerz auszublasen. So, Nani, probiert's jetzt. Un die Nani blost un blost un blost un bringt's Licht net aus. Will mein Bruder schreien: Seppi, Seppi! Ja, was is denn los? Seppi, i kann's Licht net ausblasen, i bin saumied, probier's du emol. Un der Seppi blost un blost un bringt's Licht net aus. I will der Mam schreien: Mam! Ja, was is denn los? Mam, i bring's Licht net aus. I aa net, i bin so mied, probier's du emol. Un d'Mam blost un blost un blost un bringt's Licht net aus. Ja, es hilft nix, muss em Pap schreien. Pap! Ja, was is denn los? Pap, i bring's Licht net aus. I aa net, i aa net, probier's du emol. Da steckt der Teufel drin. Geht net. I bring's Licht net aus. Bleibt grad noch Großmam. Großmam! Ja, was is denn los? Großmam, mir bringen das Licht net aus. I aa net, i aa net, i aa net. Großmam, probier's du, mir han so mied. Des mache mer gleich. Un hat's ausgemacht. So, liebe Leit, des war jetzt mei Witz. S Licht is aus. Bittschön, zindt's ihr eins o daheim. Schaut's, dass daheim bleibt's. Schützt die Großeltern, die alten Leit un eich selber. Un i wünsch mer, dass mer alle gesund bleiben. Also dann, pfiat eich, bis bald wieder. Halt, halt, halt. Was is denn des? Du willst doch von B-Comedy nix mehr versaumen, oder? Na also, einfach auf Abonnieren drucken. Dankeschön.